N'abo bakorana bari kumwe, sinzi aho bagiye nga bariya. Hakabaho abajournaliste, hakaba n'ujejwe ivy'ubudandaji nyene, kumenyekanisha ubudandaji. Rero jewe nsanzwe nivukirayo ngaha muri zone ya Rukana, nkaba naratowe mu nama nkuru ya komine Cibitoke. Cyo gituma navuze ngo duhere iwacu muri uyu mugambi. Rero tudatevye, kubera murabona ko amasaha agiye, hari ivyari byabanje kugorana, tuba twaje kare. Twebwe hano turafise amatara. Muri ayo matara dufise hariho ubutara buto buto bw'umwenegihugu mutoya. Rero hariho ubutara buto buto aho umwenegihugu uwo ari we wese ashobora kuronka uko yicanira bikoroha. Mvuze ubwo butara, ni ubutara bw'amafaranga make cyane, 20,000 cyangwa 30,000. Ni amatara y'ubwoko bubiri. Ayo yose ni amatara ukoresha imishwarara y'izuba, ugatereka ngaha ku zuba gusa, uba urangije, hanyuma uca ukatsa, agafite imico myiza. Rero ayo ni amatara dufise, ariko turafise n'ayandi matara. Ubu nibwo butara dufise. Kamwe kagurwa 30,000, ngirire akandi 20. Ariko rero turafise n'ayandi matara manini manini, ariyo mubona. Aya matara manini manini, ikimubona ntacyo mwari bwabone, wo kwibaza ngo ni telefone, ariko iyi ni bateri. Iyi ni bateri ifise ubushobozi. Iyi naho muyibona uku, nuko twaje duteba, nuko mubona twaje duteba. Bidukanga umuta nta ngorane. Naho mubona twaje duteba, iyi bateri ni bateri nziza cyane. Aho twagiye mu Kivumbu ubushize, iyi bateri yarakije televiziyo, abantu bararorera gushika tugiye. Ngira ngo wewe wari uhari, warabibonye. Iyi rero murayibona, ni bateri nziza. N'amabateri dufise atandukanye n'arya amabateri muba muzi. Rero dufise n'amapano yayo. Twebwe nta byinshi dufise, ubwoko bwinshi bw'amatara. Turafise itara rigurwa 370,000 tumanika, ry'amatara atatu. Iryo tara rero riba rifise pano ya 10 n'ibice 5 by'amawati. Iryo tara ry'370,000 rirakunda ku abanyagihugu bakidoga, kuko baba bashaka gukoresha umuriro ungana n'abo bafise manini manini bakoresha, ariko ntibiba bingana, murabyumva namwe. Ariko hari uwambwiye hariya imasha, arambwira ati: "Jewe itara ryanjye ndaryatsa 6h," ati rigeze saa 8 ngo rica rizima. None umuntu yacanye amatara kuva 6h akageza saa 8, agaca avuga ngo uwo muriro aba ari mukeya. Mu by'ukuri ni amatara, ibyo gusharija telefone n'ibindi byose arabikora byose. Ariko ntuce ugenda ku bantu bose, abenegihugu bose bo mw'ikaritiye, ngo zana ngo ndabasharize amatelefone, ngo hano iwanjye sigaye nsharije amatelefone. Si uko bikora. Iyo uriko urabikora uko, uba uriko wibuza umuriro wo mw'ijoro. Ariko n'amatara yaka neza. Amarampure yacu murayabona ukuntu ameze, ni amarampure meza cyane. Aho dufise na ampoule itamenyerewe, ariyo yiyi. Ni ampoule, iyi ni ampoule dushobora kukumanikira mu nzu. Wewe twayimanika iyo ampoule igatuma wewe, tuyita mfatira umukinzi. Hey, ni ukuvuga hari ahantu tukwereka ukora ufyonda, itara rigaca rimera nk'irizimye, mugabo naho imbeba yorengana rica ryiyatsa ryonyene, rifa kumva sensibilité y'akantu, rica ryaka. Rero ari nk'umukinzi aja kugukinda atazi ko wabona, agaca abona harabonye, burya riba rimucakiye, aca yiruka. Rero aya ni amatara dufise, kandi amatara yacu yose ubwo buhinga arabufise. Si ico conyene, dufise ayo matara 370,000, ariko agiyemo akaradiyo acama 405,000, agiyemo ico bita paygo, ubuhinga bundi burenze ko aribwo bw'aka kantu mubona, rica rija ku 420,000, ryajya kuri radiyo rikaba 450. Hariho rero abantu basavye amatara y'450. Ngire ko ndababwira, umuntu yasavye amatara y'450 nico kimwe naryo ry'370, uretse utuntu twonyene turengako, nta kintu na kimwe ritandukanye. Je rero hanura umuntu yasavye iry'amajana 450, nimba ashaka gukoresha umuriro atazigera abura, nashireko ivyo 50,000, akwize 500. Tunywa itara 21 watt, ni ukuvuga riba riri double, riba rigwije kabiri panneau yaya yandi y'450,000. Rero hakugura itara ry'450,000 rifise panneau wokwiza 500, ugaca uronka panneau yigwije ko kabiri, utazigera ubura umuriro. Rero no guhanura yuko uca urengaza ko ibyo 50 ukaja kuri kit y'500. Iyo kit y'500 ibitanguye kuba ata kibazo, ifise amatara ane yoyo, ya indi yari ifise atatu yo ikibane. Hanyuma kandi ufise nk'inzu y'ivyumba bitatu, uca wumva yuko no hanze ucumurika bikagenda neza. Hariho rero n'izindi kit z'1,000,000. Abantu bakunda kuyandika ku 700,000 kubera bataba bashizeho akaventilateur. Iba ifise ventilateur ikaca 1,000,000. Harya mwandika 700, ventilateur bivuyeko. Ariko uravye ukuntu hano hantu hashushe, aka kayaga bijanirana, biba ari vyiza cane. Tukagira n'iyindi kit ya televiziyo ifite televiziyo. Twabuze umwanya wo kuba tuvyatsa kubera turiko turabandanya n'ahandi, mugabe wa televiziyo nayo igugwa 2,000,000. Hanyuma twebwe mu bisanzwe twabwiye abenegihugu yuko barondera amahera y'igice cya kit ukeneye, hanyuma ayandi ukazuyariha mu mezi 4 atarenga 4. Rero ni umugambi wo gufasha, kandi amahera ni makenya cyane kubera n'umugambi wa leta y'igihugu warashyizemwo imfashanyo. Nayo ubundi bwo muba mubigura amamiliyoni n'amamiliyoni. Kaya gatara konyene mwabonye k'20,000 ni akariya hariya, aho k'20,000 hari umuntu yaje kuwurangura iwanje, wewe yagurisha 50,000 kandi abantu bakamugurira. Ndatwe turuga ku 20, 30 kubera twebwe ni umugambi w'igihugu. Rero niko abiyanditse kaze, abatariyandika nabo nimwatse ibisagara byanyu, turahari ku bwanyu, twaje kugira ngo tubafashe. Imana ibahezagire. Mukomere amashyi umuyobozi. Babazaniye itara rikameze, umviriza, murumva, Mwumvise no kwibuye, mwumve. Iyo kitameneka cubabwira tuba Urumva ntirimeneka, iruritunga imyaka n'imyaka ukaryibagira, co kimwe na kariya kagura 20,000, nuko nyene. N'amatara rero yizewe, kandi impamvu wumva yababwiye ikintu ca garantie, guhera kuri kariya gatonya ubona kariya gushika kwa ririya ry'2,000,000 yababwiye, hose tubaha garantie y'amezi 6. Urumva nk'ubu uritwaya ukitwarira aka hama bigashika nyene ukabona ka ntikarazimye. Pana ba bandi baca baja kubika ku rusenge n'abandi babika mu nkono z'amazi. Ubika kwa kundi ubika iyo saha yawe, ubika izo mpuzu zawe, ukagafata nk'umushitsi, sivyo? Ubundi ho wewe nyene uzokwibagira ko yikanze kurigura, si uko se? Hanyuma rero yababwiye ubu bwoko bw'aya matara, aya matara namara gushika muri izo nzu zanyu, mwaragiye ku bisagara harajya amatara ya Regideso, namwe muraza kwibonera ubutandukane, muraza gusanga aya matara yaka gusumba ya Regideso. Uko ni kuri si tubabesha, ko twe turi n'abakozi b'Imana, ntitubesha. Nta mikindi naco nk'uko yababwiye, aya matara abazimbutse, ni amatara akoranye ubuhinga bwo hejuru cyane. Namwe nimwumve ikintu Banque mondiale, banki nkuru y'isi, irinze yizera ati iki ndemeye ko ndagitwara mu bene gihugu, kiba ari ikintu gikomeye cyane. Rero niyo mpamvu rero mwumvise bijya biciro bababwiye, ibiciro by'ukuri yari ariko byokwigwije nka kabiri n'inusu canke gatatu, sibyo? Kubw'ibyo rero ni umugambi w'igihugu wa leta yacu nziza, yipfuje yuko ahantu Regideso zitarashika abenegihugu bose tubakirize baronka amatara, kandi tubahaye ku mahera make make. Mpere ku kibazo ngo nenda gusigura ikintu kimwe. Ibi bintu tuguha n'abari by'450 yo kugura mu isoko, ubigura 700. Gende bukebuke, turavye ivyo dutanga ko je na resta ya maplaques ndabizi numene plaque ishaka kwaza amanuza amatara atatu, ugashaka gushariza ntuze, tukaguhana n'iradiyo, ukongera ugashariza telefone kurya mu isoko, ivyo bintu bigurwa nk'400,000. Umva, leta itashizemo ukuboko, ibi vy'2,000,000 ujya kwigura mu isoko bigurwa 3,500,000. None wumva leta itashizemo ukuboko, yaragabanije. None ko ushaka babiguhe ku buntu, mbega uribagiye ko OBR nayo bayiriha? Izi modoka ntizimwe igitoro zatumye bishika ngaha. Rega utanze nayo igitoro, n'ubundi utanze yaja muri société na estage nayo igitoro. Ibi ivuga ati igitoro bazirihira. None nturisha igitoro, wibaza wo gufagitira ku byo tugire tuguhe? Utosanga vyigwi amahera yigwije na kabiri. Hama ibikurikira gituma tuvuga ati mugura ivy'amajana 500. Rero iyo plaque nta nguvu zikwiye ifise ishobora gushariza irya bateri. Or ibateri zacu ni original, ntizinapfa, uravyumva? Rero benshi iyo umucanwa wikuvye ngo urumva ngo bampindurira bateri, ntimpindura bateri kuko ni ya plaque idafise inguvu zo kuyuzuza mu mwanya muto. Mugihe uguze ivy'amajana 500, ni ukuvuga duguha plaque ishobora kuzuza bateri mu mwanya muto, ntuzigera ugira ikibazo co gushariza, ikibazo c'umucanwa mw'ijoro ngo vyikuvye, kubera ko arya bateri yikuba uba bwagorovye ufiseyo 30%. 30% nazo gushika saa 4 z'ijoro ziba zikuvye, muga ko kabateri kujuje kakuza 100%, urakesha n'amajoro 3, uravyumva? Rero niyo majambo make tugombye kuvuga ati dukureho ibibazo vy'amaplaque matoya, tubahe plaque zishobora gushariza ku buryo umuntu atazoza kugira ikibazo. Ryo tuba twavuga tubaha ivy'amajana 500, ko nitwoza turagaruka, murabona n'urugendo ni rurerure, sibyo? N'ubundi urumva tubaha ideni, hama nta muntu nawe yozana ibintu bidakomeye akemera kuguha ideni ry'amezi 4. Ideni n'amahera ahubwo ni kwa. Okay, ndumva rero tutobirandira ko cyane byinshi, murabizi nka wewe niyo twari kumwe mu Kivumbu, kandi benshi murabizi mu Kivumbu. Rero nibaza abakomanze mwobitora, ibintu bimeze neza.